Al segundo palo. ¡Salgan rápido! ¡Salgan rápido! ¡Vamos, sacate más! ¡Vamos, sacate más! ¡Rápido!
Cambio, juez.
chico, Ari. Saca la pelota rápido, dale, ven, atrás, actúa. Ahí. Dásela de nuevo. Ándale, ¡es más medio! Vamos, no caigan pie, más arriba, vamos. Dale, gol. ¡Cuidado! Dale. Ven, chavo, ven. No le doy por nada, vamos a celebrar el toque porque estamos mal parados. Tranquilo, mirá el espacio que hay. ¡Guau! ¡Arriba, Messi, movete! ¡Encará, vente y tocar! ¡Mira casi no hay! ¡Bien, bien! ¡Uno que venga en medio! ¡Guau! ¡De nuevo! ¡Alejá! ¡Viene vos, Gaby! ¡No te puedo andar cantando yo, querido! ¡Guau! ¡Guau! ¡Pasá, venga! ¡Sacá un poquito también! ¡Atrás, atrás! ¡Fíjate atrás! Y si volvés para atrás, si no, no lo encares. Tiro. Acá, uno que venga al medio. Larga, buena, por favor, pero bien, larga. Bien, dale. ¡Vamos, Messi! Dale más. Seguilo, venga, salile, se arranca. Dale, Son dos, encaralo, va. Vamos. Aseguremos pelota. Dice que no está adelante. Pasá, Pizzi, por favor, Fabi. ¡Pasó! Bien. ¡Va juega, dale! ¡Súbenlo! ¡Guau! Tranquilo, ven, volvé a pie, dale. Tranquilo, negro, maneje, pasá, Fabi, atenita. Ya no te sigue, no ve que no te sigue. Bien, nada. Bien, guau. Dásela de nuevo. Adelante, uno que pase, por favor.
Poquito. Manejá, cabezón. Pasá, Ciro, pasá. Bien, bien. Está en medio, está solo, si querés abajo. Solo. Bien, sigue manejando. Pasá, Ciro, pasá. Bien. ¡Guau! ¡Cambio, uno con uno. Ayúdense. Va para este Lu. Va para este Lu. Solo, dale. Muy bien, guau. Va tranquilo, ve. Tranquilo, que tenemos tiempo. Manejen. Ahí está, bien igual. Perfecto. Muy bien, para adelante. ¡Guau! Tómate de una. Ciro, comela, dale, Ciro. Era una, dos, tocamos. ¡Fuera! Correro, que no tiene más. Vamos, dale, Lu, dale. Uno que venga, Tizi. Confía en tu toque. Dásela de nuevo. Confía en tu toque. Bien. Muy bien. A él va nomás. A él solo, ¿ves? Dale, Tizi, ayuda. Bien, deja. Vamos, Tizi. Ayuden. Messi, movete cuando veis la pasa, no te puedes quedar quieto. Tienes que moverte. Acá, Luciano. Muévanse que no recibe, muévanse. Esa. ¡Vaya! Ayude, vamos. Bien, Tizi. No toca él. La saca de arquero, pues. Ahí, Tizi, quédate ahí que no juega más. Dale. Bien, Tiziano, dale. Apoya, vamos. Tizi, habla. Guau, pasá, venga. Apoyen. Pasá, Tizi. Ya. Bien. Epa. Siga. Tiro, Tizi, dale. Guau. Marca, dale la cabecera, marca, no tiene más. Vos venga, ayudalo. Sí, salto. Venga, dale. Bien. Bien, Ciro, dale. Tizi, dale. Dale, Ciro, dale, Ciro. Siga, vamos. Venga. Corre, dale, con ellos. Siga. Apure. Con él juega, Messi, con él juega. Solo. Dale. Bien, Tizi, dale, ya sale. Dale, ahora. Tape, ¿no? Vos, Messi, salí a los dos, juega. Dale, que no tiene más. Dale, que no tiene más. Corte. No dejas pensar y te vas de gol. Seguí jugando, dale que falta. Vení, Messi, uno de los dos. Solo. No juega más que. Ayudalo, cambio vos. Sacate vos. Ayudalo, hija, que pierde el cagado. ¡Pero solo, tío! Cuidado, ahí. ¡Acá!
Pegate, Messi, acá. Dame la salida. Ahí estamos bien, dejalo que él reciba, dejalo. Ahí, Dale, adelante. una. Luego lo tiro. Dale, tiro. ¡Ahora! Dale, dale, Messi, pegate al... Ay, perdón, esa está No después. juega para allá. Solo. Así, ponelo atrás. Dale, tiro, lo comí, dale, tiro. Dale, Messi. No, Julio, dale. Marque, Tizi, dale. Vamos, Messi, atento. Esa. Bien, Medio, medio. Bien, papá, vamos. Lo empuja, pues. Basta de ese lado, dale, seguí. No le ganemos. ¡Rápido! Mesa, pelota. Uno que vaya al fondo. Dale, Messi. Saque. Bien, vamos, chicos, vamos, que pueden, dale. Abrí, Anda Messi. arriba, anda arriba, Ciro, anda arriba. Anda arriba, Ciro. Dale, vamos. ¡Tiro, bueno! Vos tenés que salir. Dale. Solo. Dale. Seguro. Messi, baja abajo. Ya, se fue. Arriba. Vamos, dice atrás, guarda. Vamos,